kami itu namang bainaw toto rohaki holat tuho hurimangido di bagas rohaki itu dangadong benaboy manggati roham minatua holako sasada horo itu naboy mangapus ilu-iluki nang sanggup pau molo dao dasi ako dahasian hutangi akondo ang giat niyan buhit asara di garejai di bagas joroni Tuhani saleleng ngoloki rapitana dua hurimangido di bagas rohaki itu dangadong benaboy manggati roham minatua holako sasada horo itu naboy mangapus ilu-iluki nang sanggup pau molo dao dasi ako dahasian hutangi akondo ang giat niyan buhit asara di garejai di bagas joroni Tuhani saleleng ngoloki rapitana dua di bagas joroni Tuhani saleleng ngoloki rapitana dua. Thank you.